El Hotel del Bosque. La familia Rodríguez se sentía un poco nerviosa porque la inauguración del hotel de sus sueños se había empeñado con la llegada de una tormenta y posiblemente algunas personas que estaban en camino se encontraban perdidas en el bosque en medio de la tempestad. Por si fuera poco, los constantes rayos estaban afectando la electricidad, dejándolos en completa oscuridad, solo iluminados con la luz de los relámpagos. Se repartieron velas entre los huéspedes y trabajadores, y sin tener mucho que hacer, la mayoría decidió ir a dormir. Fue entonces que uno de los huéspedes, entre el murmullo del viento, el tic-tac de las gotas de lluvia y el estruendo de los truenos, alcanzó a percibir el llanto de un bebé que provenía de una habitación. Sin averiguar nada, el hombre fue a reportarlo a recepción, donde a pesar de saber que no había ningún bebé en ese tiempo, en ese momento, hospedado en el hotel, enviaron a dos de sus empleados al cuarto, esperando que atraparan a un gato o a algún mapache que hubiese entrado y pudiera asustar a otros huéspedes. Los dos jóvenes volvieron de la habitación con los rostros pálidos. Uno de ellos no podía pronunciar ni una palabra, pero el otro dijo que había visto un niño pequeño, de unos días de nacido, pero lo impresionante era que este niño tenía unas grandes garras y afilados colmillos, y un par de cuernos marcados sobre su cabeza. Según decía, estaba riendo, y aunque hubieran querido atraparlo, no hubieran podido porque él era demasiado rápido y escurridizo. Aunque les costó tratar de creer lo que estos muchachos decían, todos los empleados del hotel acudieron a la mentada y dicha habitación. Pero el endemoniado niño ya no estaba ahí. Pero pronto supieron dónde andaba, porque se escucharon demasiados gritos que inundaron todo el hotel. Cuando la luz volvió, muchas de las personas que estaban ahí se encontraron con mordidas y hallazgos en su cuerpo, y el hotel cerró antes de ser abierto. Y sin saber de dónde vino aquella criatura que ahora tenía un hotel completo para él solo, esperando viajeros perdidos que llegaron hasta ahí.